La nuestra vida. La vida es como un soplo, es algo sorprendente y maravilloso. Aprendemos todos los días, pero no es siempre color de rosa. Passamos por dificuldades, retos, obstáculos, pero sempre salimos mais fortes e mais decididos, e assim logramos o que queremos. Esta é nossa vida, llena de mistérios e secretos, que vivimos a cada dia, com alegria e aprendizaje. Catarina P.F. de Melo.